Meic guayna ta Khrista zanc khou riulou e. Asei hei aniu khang ganv gaymei Ravguangc rui tiilou dana, kage naimei tuang topic khou aniu discussion sw khang twna, aniu tuang chakhwang swmei Reverend Thomas Kamei, Pastor, Community Bible Church ta kumna riuloumei tuang e. Nang tuang church hei kumna chabuan nunc ta gay thu nang deal swmei zaeng khou rui na chabuan nunc tuang luan khou, lungmei luan khou thay mak ge, chabuan nunc tuang life khou hei nang gayna kumna experience sw e twmei tei thay, kummei zaeng khou rui na nang hei asei aniu discussion sw nimei tuang khou kumna right person the, na kumna confident naina Ravguangc rui ni kumna chaeng zaylou nang tini approach swmei tuang the. Nang rui nuhlou khang ta daina thangc ku e. Kumna mei tuang discussion hei taw taw patna bammei tuang issue khou, Christian tuang thiak riak thu lui tiki Christian ramh mak twmei Jisu Khrista ta lwmmei thu lui tiki Jisu Khrista ta lwm makmei nunc ruina aniu lwm bammei nunc ta zay biak tatmei tuang luan khou hei kumna kungna mei tuang issue hei discussion sw khang twna kumna phungc guangloumei tuang e. Mei tuang video hei khatni mei tuang discussion hei Rongmei Christian Fellowship Youth Department rui phungc guangloumei tuang e. Kumna zauclouna bammei guay hei luai mak san kumna nzian zauclou pu o twna kumna zaenghuaymei tuang the. Reymei khou cult twmei tuang lam khou hei, tabui cho cult twmei hei, katuang definition, biblical zat thu rui sa khou ni ramh mak khe the, baihmei tuang zat thu rui na cult twmei hei meic guayna layman rui sini understand sw nuhmei tuang thiak khou tei pastor rui na kumna define swlou nuh puni sa, dinclou nuh puni ni. Okay. Mpeyna thuanc ku the, mei tuang phungc ganv khang. Cult twmei hei biblically twna ni ramei tha aniu layman term khou meic guayna understanding sw nuh khang sa e tei thu, cult twmei guay hei ntau hei variety mpeyna nai ke thu, cult twmei hei Christian cult twmei tuang category bangc khou kai tha. Mi khou sam masa pui ganv khou Bible tu sin tuang. Bible tu sin tuang. Ke thu Bible tei kaniw tuang ningmei khou silou tuang. Ravguangc rui samei khou dinc mak nga. Kaniw ningmei khou tei Bible tei sinsw laki. Kumna attention ta Jisu Khrista khou lou mak nga. Nkhamh khou karana tamei ta phungc patmei tuang founder khou kailou dat ra. Kummei tha kakhang kumna sa gulou ra. Ramei ta kakhou kailou ra. Lak khou sana Bible hei ringh bam chaeng hei Jisu khou na de tu the. Ke thu cult guay rui ni sin puni na Bible tuang verse ta. Ke thu ringh bam hei Jisu khou na ramei akhou ni de. Akhou nai the. Ai di the. Twmei tuang khou kumna kailou dat ra, kailou dat ra twmei ha. Cult tuang one of the simple twna ni definition ramei tha, explanation ha. Bible tu sin. Ke thu Bible ta kaniw ningmei khou, kaniw ra ram, kaniw tuang revelation twna ni, kaniw tuang ning patmei khou Bible tei sinsw lana, Ravguangc tei tidai mak nga, karana tidaimei ti hei cult. Kumna mbiakmei chaeng khou chaeng zayloumei ti hei cult tu tuang the. Hei hei simple term khou kumna explanation salou ni pi tuang e. Definition ni hylouna bam e, English khou hylou bam e, pau palou ni, pau palou nu de. Cult can be defined as a system of religious belief with a body of adherents deeply devoted to an extra-biblical person. Ai sa kumna extra-biblical person ni. Or philosophy, or things which diminish the finished work of Christ. Jisu Khrista rui na taloumei tuang taanv paeng thang. Jisu Khrista rui, it is finished twna saloumei tuang paeng thang. Baihmei ni, emphasize on earning salvation through one's own religious work. Ringh bam hei Jisu paeng thang nai e. Ringh bam hei akhou nai e. Ringh bam hei kummei taanv the nai e. Ringh bam hei aniu tuang group khou na nai e. Tu kum kummei hei. Hei cult tuang characteristic, ramei cult tuang phenomenon pang the. Kummei zaeng khou rui na extra-biblical person ni, extra-biblical standard, extra-biblical way of presenting salvation hei kum kummei ha. Cult rui na mi hei, mi tuang category bang khou kai tuang hei. Kum de thu basically cult nunc tuang founder ta khou ni cult phungc patmei guay hei kaniw Ravguangc tuang standard khou kaniw rana hei phungc ku tuang hei na ni. Kaniw rana phungc ku pan the. Kahou rey khou ta phungc ku tuang mak ge. Ke thu kumna nzaeng zaeng a kha Bible ta sin pan de. Genesis to Revelation kaniw sin pan de. Ke thu kumna kaniw kakhang gaeng nuh khang ta Bible ta sin lana. Kumna Bible tei kumna distort sw puni, dabak kai puni, kumna nkham khou Jisu Khrista ta magnify sw mak, Jisu Khrista ta zay thau mak nga, kamei nkham khou Jisu Khrista tuang lin, Jisu Khrista phaan kamei bam ram twmei guay ta cult tw the. Kumna heikumhmei tuang category khou deviate sw patmei guay ti hei kumna cult twna kumna ni sa pat the. Daw suina dawlou thungc ku the. Kumna ki taw hei city dai dai khou, mak ki thei kabam baih baih khou, kandih bam baih baih khou kumna cult tuang movement hei kumna tanna kumna thau the twmei kumna chu e. Kumna taw hei gay thu chabuan puni, tabui tabui puni, mei tuang cult khou hei gut khang chiuna gutlou kan the pat si datmei tuang kummei ki kumna chuna bam e. Mei kaniw ruina tabui tuang method sinsw lana maansei ti hei chaeng lanmei tuang zat thu zay ta tuang kaniw tuang zay guangmei thiak maansei ta deceive swmei tuang thiak tei tabui tabui kaniw sinsw puni cho twmei tei kumna salou dat nuh puni ni. Cult hei layna kha atuang experience khou kumna chabuan ndaeng khou tana bammei khou kumna layna kha taanc riuloumei tuang mpeyna se kai mak sini kumna share swlou ni e. Kumna ntaw hei issue mpeyna naina bam the. Kumna seidaw recently tuang Church of Almighty God twmei hei pat dat bam the. Nthei kum tei Shincheonji cult twmei hei taw hei ka MBC rui ni kani, NBCC Nagaland camp rui ni kumna circular hei pak kan tuang the. Kumna babaihmei denomination guay rui ni kumna circular hei pak kan tuang the. Kumna cult hei taw hei predominant swmei, aniu openly kaniw hei kumna followers naina million million followers naina bammei cult mpeyna sa nai. Khat rana Jehovah Witness ni the, Mormon ni the. Kumna hei city khou kaniw hei mpeyna kaniw tuang mission base louna kumna maansei kumna recruit sw bam tuang the. Kumna Shincheonji cult tei nthei kum tei kumna rock swlou kan the. Kumna sei kum hei Church of Almighty hei padat twna bammei khou hei kaniw hei wolf in sheep clothing twmei ta mi tuang structure twna ni mi tuang counterfeit swmei tuang mi nammei tuang tei kaniw mpeyna sin the. Kum lana hei tei aniu thaylou khang kage nai e twmei thu kaniw hei ai hei Mormon thena guang tw mak ge, ai hei Jehovah Witness thena guang tw mak ge, ai hei Shincheonji cult thena ni guang tw mak ge, ai hei Church of Almighty God thena guang tw mak ge. Ke thu kaniw ha Bible pary ra puni. Bible pary kumna rana kumna kan nang ta nang Christianmei de cho na than puni si hei ha. Kumna nang Christianmei de cho, o Christianmei de tw tha kummei thu Bible pary ra khou Bible tuang lam nang thay tei, guang dat nimei tuang lam thay tei, end times tuang nganvlou nimei tuang lam nang thay tei, Jisu guang dat nimei lam thay tei twmei tuang hei kumna story hei kum kahow the puni. Kumna kaniw hei kaniw zanc ling sa ni tw mak ge. Kumna kaniw hei Facebook kummei khatni friend request kaniw sw puni. Kum lana WhatsApp group khatni nang ta invite sw puni. Ke thu kaniw ha hei the twna kahow rey khou san twmei ke thu nang ta kumna talai lan khou kumna pu kaploumei kumna dose talai lan khou kap khe kap khe kap khe nkham khou nang kumna duak pat dat ngam makmei tuang dose na khou kaplou puni. Kumna kaniw hei deceive swna kumna guangmei tuang the ni, wolf in sheep clothing khou. Kumna kaniw hei Seitaan tuang character tei laa lana kumna mi tuang chaeng khou hei deceive swna tau chabuan mpeyna deceive swna guangmei tuang the. Kaniw ruina chabuan nunc ta kahow nuhmei tuang thiak khou method baihmei kummei ni nai bam tini lu kummei ram mak ge thu movies kummei ta phungc pat lana media khou ruina tabui tuang kaniw ta advertise chabuan nunc ta catch nuh khang bait kummei baihmei kasiamhloumei ni nai bam tini. Bait tuang lam khou sa tha kaniw ha especially cities kaniw bammei nunc ti hei chabuan nunc ta bait mpeyna kasw de kaniw rau sina kaniw mi nam ma mpeyna kha chabuan nunc ta attractive sw nuh khang mpeyna sw e. Kalam khou tu nthei kum ta Shincheonji cult tuang patmei ganv khou kaniw ha Shincheonji maansei recruit sw nimei ha kaniw ha OMG concert twna kaniw hei mpeyna khou openly OMG twmei hei openly social media khou ni the, WhatsApp khou ni the, Facebook khou ni the kaniw openly OMG concert invite sw e. Mi hei worship concert de. Mi hei baihmei tuang concert aniu rui suai makmei tuang lung tau hei contemporary worship tuang guay hei kaniw sw puni. That is their policy ni kaniw tuang idea the. Worship concert tu ho chabuan guang ai puni the ni. Kumna they went to some of the churches also and deceived the pastors without telling them What is their agenda ni kumna na, aniu tuang worship concern na e guanglou o twna. Worship leader guay tei kapui tuang the. Atuang church member tuang worship leader ni ngan sa kazaklou the kumna. Ta Delhi khou bammei tuang worship leader guay gaymei guay tat tuang de. Hei ta kumna aniu kham khou research sw damei khou phu pat ta ngam thena. Worship tei heu aniu Christianmei tuang contemporary song guay swan puni de. Ke mi tuang swan tangloumei tang tei kumna kaniw Bible class tang suangmei nunc guay tei kumna second step khou kumna recruit sw na se. Kumna concert ke concert tei just inviting people. Guang tangmei tang ta Bible class nai twmei kumna one in one kumna kaniw interview lana kumna kaniw recruit sw na sw na. Kumna na thow kummei guang ngam makmei nunc khang they set up ghost, we call it seminary ni, called Global Bible Seminary twna ne. Kumna kaniw kumna set sw ta si. Kumna they give class. Kumna surprisingly, Nagaland khou lungc lungc a, nkhat bu course luaina, Delhi khou guangna Shincheonji kau tuang core group kazauh tuang e. Nagaland khou lungc tan tana course 6-7 months course luaina ni, kuya temple khou kamei guangna hit swna kumna operate sw tuang e. Kummei phau kumna they give online course ni to others in the name of Global Bible Seminary. Kum tim ho seminary tu tim ho for laymen and for students tu, as they rik pana pana kumna Bible lam ni kumna thayn ke twmei tuang in such a way attractive sw khang. Kumna kaniw kacha kacha sw de. They will invite you to go to Coffee Day or Starbucks to have tea and coffee. Kumna na, and they will start asking, nang tuang bumaengh tuang panty khou, nang kai khou thow bam bo ni, nang pui nang pu tuang lam, nang tuang Christian background tuang lam than. Lak kan sana, atuang nephew pu ta ne, tuna nunc rui kau e na restaurant na khat tat pi za hei na si, khou ni salou ma. Kumna tarap tu khou e, Bible lam than tau hei twna, Bible lam than than tau khou, akai kakhun tuang background than tau hei twna, than na khou, atuang uncle ho pastor de twna. Kumlou dam tang rui na kumna, lat tei kumna, kaniw pastor kaniw thu ping e na, because kap ma sw baloumei ho. Kummei tuang kaniw na hei ken puan tu nuh mak guay ta ho, thay mak mak guay ta ho, ma puan tu hang si. Kummei zaeng khou rui na hei mpeyna kha kathiak kathiak sw puni. Kumna metro kaniw ni tat pan he, kaniw strategy hei nzaeng ni sa da bam pung e ki ho. Kumna ai tin zaeng kaphian da ra ho, hei tuang lam khou kumna. Kum thu taw sa bammei tuang luan khou ti thu, pastor nunc rui na, the thay dumaimei nunc rui na, mei tuang concert, the mei tuang online tuang seminary, Bible class, Bible study khou hei recommend sw makmei nunc thu kazauh makmei gay the tu tuang hei na ni. Ai tu kazauh lak ni the, kazauh lak ni the. Tau ganv khou hei mpeyna kha course ni kanganv nai the, online khou ni, offline khou ni, ravchap ni mpeyna kha kum pana bam the kum zaeng khou na. Christianity twmei zanc khou, Jisu Khrista zanc khou kumna counterfeit swmei, nchumh makmei tuang ni mpeyna na tuang nai the kum zaeng khou na. Mi siksin na, aniu na course, Bible seminary kummei, course kummei, Bible course kummei, tat ni tei thu, nangniw tuang pastor khou rui na mpeyna kha than than lana, recommendation kummei lana, tat ni mpeyna gay the. Kumna gay ta thu, nang meic rammei tuang pha khou kumna manna bam the. Mei tuang, simei tuang cultic nunc guay tuang, kaniw tuang characteristic sa khou ni, kaniw tuang nature of operation tha khou ni, kaniw tuang kheiliak hei kumna Bible khou dincloumei le thu bai bam kan tan di the. Kumna, kaniw ti hei tabui tuang thiak swna, kaniw tuang kheiliak khou rui na, kaniw tuang characteristic tabui tuang thiak khou identify sw ni bo, aniu layman nunc ra khang, thay makmei nunc rui sini, tabui tuang thiak khou, asmei tu bai mai na ding e, twmei kummei kaniw tuang characteristic identify swmei tuang thiak nai bam puni sa ni kaniw tuang. Characteristic twna sai thei mpeyna kha point sw e nganv na the ki, kaganv duimei zaeng khou na kumna. Layna kha, nsaek ai kumna thamlou, salou puni. Reyliangmei tuang characteristic kha extra biblical authority. Bible di hei aniu khang ni, Bible paeng khou ra kha swmei hei aniu khang. Kei thu Bible paeng khou kaniw maansei sin puni. Kumlana kaniw hei ringh bam hei ne. Ringh bam is never secure. Hei ha, thay ni the. Aniu thu ai pastor sw bammei, nang youth chaplain swna bammei ha. Anei ringh bam phang a, anei mi tuang ministry khou bam de na si. Ni, we are not doing this ministry for salvation. Ni, ringh bam khou rui ai pastor sw bam tuang na. Ai pastor ringh bam phang tam Ravguangc tuang zauzian laa taw tangmei tang ra ai pastor sw bam ni si. Kei kaniw tuang khou thu, mi tuang kal nunc guay khou the. Ringh bam tuang lam nthan zan tuang mak khe. Kumna process sw puni ni ho. Kum tina kaniw hei taanv tin tuang e na si. Nang Taanv mak the nuh mak kana, nang tuang ringh bam hei nang insecure na amaan dat nuh na si. Mei rui taanv ni tuang le na. Mei rui taanv nang earn sw ni he. That's so, kum tina kaniw busy sw na. And they have so many work to do ni. Pressurize nai kham katuang boss thang rua. So boss ni kamei ni taanv mak muai. Kumna kaziam nunc ni kumna taanv mak muai. Kumna khou, kumna cycle ta, kumna continuous. Jisu Khrista ta taloumei ta kaniw la mak kana. Kaniw taanv ni de na si. Hei hei, kumna na khat dat rui na. Kaniw khou ha dictatorship, leadership. Ta thu Bible sam ta Moses my servant tw ding a. Ni, aniu, tau hei pastor nunc guay the kani, lauziu gaeng pou guay the, aniu niamh ma lung o tw ni, kaniw kumna mak khe. Kaniw tu Hitler tuang power kummei simei rana the. Ai samei nchumh ni de. Alat piu ni de. Ni. Ai rui na samei piu ni de. Kumna tau hei Shincheonji cult tuang ideal sw e ma zang tei ni research sw mak a. Hei phau kaniw sw na si. Kaniw ha. Aniu kaigay kaimei hei. Kaigaymei hei kumna staircase gay kaimei hei kumna gay changling kai ning e. That is normal ni. Ke ho. Shincheonji cult rui na dictate swna leadership tuang authority sinswmei kiu. Kaigay staircase gay kai mak gay ngam u. Kumna kaziapmei pang kumna gay ngam the tw ne. That much power, that much influence kaniw nai tuang de. Submissive ni nai tuang de, dictatorship. Kamei rui sa patmei ta, that's it. Ni, kummei tuang authority ni nai e, kum lana. Kaniw khou hei, akhat na de, the only true syndrome. Mi rui samei thu, aniw di the gayliangmei. Meic baihmei guay thu kumna Seitanmei di the. Kumna. Nang cult group kazauh ding la, whether it is Mormon, this is Jehovah Witness, or Shincheonji, or this, the Church of Almighty God, or any small, small cults everywhere, ni, they will think that they are the chosen one. Kumna nang Baptist, Presbyterian, Methodist, Lutheran ni, Jacobite, Marthobite, nang kaza kaza bam khou ni e, ni, nang ta secondary Christian, ni, nang thu ringh bam laa taw makmei nunc, Ravguangc rui na kadahlou makmei nunc, ni, nang thu Ravguangc tuang zauzian thay makmei nunc twna. Kaniw na di he, twmei tuang kaniw khou nai pan he. Hei ha, nangniw kumna aniu kumna taruanna kumna aniu interaction sw ganv khou thau kumna, nang ta ta lou kaina sa tha, nang tuang belief khatni nang tuang faith ta low standard khou louna sa tha, katuang religion khatni katuang ta bammei tuang ravchap ta zauc suina zauc khou nai. Kumna Bible rui sa e, consider other better than yourself. Meic baihmei tei sakhwang sw o, ni nang khang sung gay rana ning o ke thu. Hei niw group rui thu, aniw na di he tw tuang he. Nang reverend bam ni, nang pastor bam ni, kala la tu mak ge, nang thu ringh bam laa taw makmei tei, zing khou bam tuang de. Aniw na di he, Ravguangc na laaloumei twmei tuang kaniw hei nai puni. Kum lana kaniw hei special revelation ni nai pun he. Kaniw tuang hua. Kum lana kaniw hei Bible pang khou aniu 66 book ni Protestant mei khang mi di he. The canon is finished ni. Ndalou tang twna, hei paeng khou kaniw mpeyna nai pan he. Kumna tau hei founder rui na howmei tuang, khatni katuang vision khou rui ni ramhmei thei, kakhou tiilialoumei ta, mi tei hylou puni. Kumna mi hyloumei ki Bible equivalent sw si. Kummei tuang nature ni nai he kaniw khou. Kumna they equivalent, all those things ni. Kum lana systematic interpretation of the Bible khat nai ta mak khe. Bible tei khou kaluan khou lou pat puni, kabam khou lou pat puni, kumna kaniw ningmei khou. Ai kalan tradition khou sa kan kumna, kakhang duanc chalou puni. Like, for example, tau hei Church of Almighty God khou, Matthew tuang Bible khou kum hylou da, Matthew 24:27 khou, For as lightning from the east is visible even in the west, so the coming of the Son of Man. Ruina si hei a. Hei tuang verse na kaniw, hei tuang verse la pat lana, tau hei China khou ni, Jisu Khrista guang dat the. Hei kiu ni Son of Man na mi ke, twna pui khou, lady khou, guang dat the ni, kazanc ta ruina, heipui zanc tei, Yang Xiangbin mei pui khou, 1991 khou ruina mi hei, China khou Jisu Khrista kathan guang dat the, si. Heikummei tuang, as for the lightning from the east, ki ruina, lightning from the east twmei tuang latkaeng tu ruina, China khou kai tuang the. Exactly same thing, Lee Man-hee ruina Shincheonji tuang lam khou ne, as heikumhmei tuang verse khou, east khou rui guang puni twmei tuang layna, kumna tau hei, east khou bam tuang si, kaniw hei, Korea khou. Kumna parina gay de South Korea and North Korea khou. Kumna ta Judamei kaikhwang, Jisu Khrista guangmei Judamei khou guang twna, South Korea khou guang tuang the, ni, North Korea khou guang tuang. Kummei tuang very funny twna ni, nui nimei tuang ni, interpretation pey nai tuang the. Biblical interpretation tuang methods kaguay hei khat si, khat si mak ge, kaniw out of context, out of context, in order to glorify the founder or the cult leader ni, they will use all these things. Kumna point khat kanei salou da ni e, kumna kage naimei ni. Defective understanding of life after death. Like total annihilation kaniw nai the kaniw ha. Samei kiu thu maansei tuang du hei mak kani de, sw kamut kamei kani de. Ni eternal hellfire ni kaniw khou mak e. Kum lana kaniw ha, those cult ni, they will never interfere or they will never have fellowship with mainline denomination. Like Baptist le, Presbyterian le, Lutheran le, Methodist le, kadak da the conference naina, kum guang kariuna. Aniu, ai Baptist na, nani Baptist na, ke thu Presbyterian pu minister ta chakhwang sw de na. We connected, we sometimes invite them, we also go to them. We are one in Christ ni. Aniu ha cardinal doctrine khou thu khana de na, ni essential khou thu aniu ha guang kariumei rana na. So non-essential different na se nai ke thu, baihmei guay thu ni, guang kariu zi, what should we to be together ni? Bible is the word of God ni, mi ha Bible ha Ravguangc lat de twmei hei clear swmei ni. Jisu Khrista hei Ravguangc nai e ni, Ravguangc hei tingpuk kadi damcloumei kaipouc e ni. Heikum kummei tuang clarity khou, fundamental twna ni, ramei ta cardinal doctrine khou thu aniu khana de ke. Baih baihmei khou thu we intermingle and we have interaction and we spend time together de na. Ke thu kaniw hou taanv twmei. Because they consider all these religion are substandard. Ni, kaniw tuang level khou ngam mak ge. Kumna zana kaniw hei low standard de, ringh bam laa taw mak pang de, kaniw hei Seitaan bang pang de, twna kumna lam twna. Kumna khamhmei tuang question khou, mei tuang cult tuang movement di hei, mei the cult nu di hei tu kumna aniu ziuna laalou lak nina cho. Risk tabui tuang nai bo. Kumna khamhliangmei kha khou ruina, kaniw tuang kazanc sa khou ni ataw taw tanana bammei, taw taw aniu ruina face ta bam numei, specific swna kazanc na sei kumna dinclou nuh puni bo, aniu rui aware sw bam nuh khang. Okay. Akumhna cult ti hei aniu importance na la ni so twmei hei. Mi hei ka, aniu Christianmei tuang doctrine thu ram khat ni. We have our own preaching and teaching and our belief nai de na. Ni thu, akumhna, aniu Christianmei tu, Christianmei zanc tu sin, Jisu Khrista zanc tu sin, Bible ni sin, tiki thu kaniw rui na, latmei tuang chaeng khou kumna tana bammei ti hei, aniu Christianmei khat swna, aniu evangelical Christian ni ramei tha, lwm nuhmei, Jisu Khrista theilaymei swna, aniu mi ti hei kumna contradict swna ramei thei, mi ti hei kumna defend swna aniu tuang gospel ti hei twmei hei mpeyna kha mi hei important laalou khang nai. Kalam ki thu, mi tuang ka gravity twna ni, mi tuang kathuk ta thay mak ge tha, aniu ha mi tuang rih adaw nimei ramei tha, aniu tuang nchumhmei tuang gospel ti hei defend sw nimei kung nina. Hei zaeng khou rui na, aniu gravity ngan sa thaylou khang na, what is the danger of this cult ni? Aniu na nunc ramei tha aniu kai nunc cult khou involve lou mei nunc guay ha, kaniw ha, kaniw ti hei mpeyna kha brainwash lou tuang ni the. Kum tina, thow puni cult khou involve swmei maansei rui na, aniu ta, aniu daeng khou nchumhmei khou guang da nimei kung si na si. Ai example salou kan e. Cult rui na brainwash lou kummei maansei nunc guay ta, thow puni thu, thow pui tuang cult khou kazauhmei guay ta, kaniw tuang understanding twna ni, kaniw tuang foundation ha, latmei khou mpeyna kha link thu khang na linglou the na si. Kumna aniu rui how e, kadada ta aniu Christianmei nunc ta hei tazuangmei nunc puja ram ram swna, zubi bungc dabak bam e, tika lou na, prasad tuna bam the, aniu ni zauc lana nui ni de na. Aniu ni sw bam e ki, thay na mak ni ni, rameng ta kalum bam ni ni. Aniu lungning khou, aniu, kaniw ta confront swmei ke ho. Aniu lungning khou, as kaniw thay la mak zing khou bam lana, damcloumei Ravguangc ta kalum mak nga, hei rameng meng khou kummei tau, thing tau ta kalum bam ni ni. Aniu ninglou e na. Heikumhmei kumna, cult khou gulou kummei maansei guay rui na, aniu Christianmei nunc kadai na pastor kaniw ti hei, reverend kaniw ti hei, minister nunc guay ta, as zingmei khou bammei tuang Seitaan kapy hei na kaniw ning bam tuang e si. Hei tuang gravity tei thay, thay mak the nuh mak na. Kumna kaniw khou train swloumei hei, hei ta pastor nunc guay hei ramei thei, tau hei, Christianmei tuang minister nunc guay, Christianmei nunc guay hei, zing khou bam di the twmei kaniw tuang understanding hei na se. Kumna kaniw tuang mission field hei tazuakmei nunc, Hindumei nunc ramei na, Muslimmei nunc ramei na, rav tei thay makmei nunc ni ramei na, kaniw tuang mission field hei Christian hei na se. Kumna Christian khou aniu gaanv riu khou bammei nunc the twna ning bammei nunc ti hei kaniw rui na kau rui na deal swmei hei aniu the zing khou bammei nunc se. Kummei zaeng khou rui na zing khou bammei nunc hei aniu missionary nhiu tw bammei kumna kaniw na aniu khou hei kumna kaniw tuang teaching hei kumna penetrate sw tuang si. Hei zaeng khou rui danger rui na kumna galou nuh mak kana, galou tei kumna puan tu ngam ta puni na si. Hei zaeng khou rui na kumna kaniw ta tau hei brainwash lou kummei nunc guay ta thu laa pat dat ni twmei siumei ram kana mi ha. It is not going to be easy na. Kalam ki thu mi hei kaniw ti hei mpeyna kha tina sulou tuang ni na. Kummei zaeng khou rui na kumna khang khat pu rui sa e, nang ai tau hei pastor khat sw bam hei, ai pastor khat sw bammei ti hei ata tei Hindumei tuang priest sw tu tha, ai swzan tumei na, ai alau kumna Sunday school ku thauna, ai seminary tana, ai pastors na, ai ordain loumei tei ata ta kummei Hindumei puja, Hindumei tuang pandit sw na, ata ta mei khan za convince sw ngam tumei kana. Heikumhmei tuang gravity ta kau khou bammei nunc ta kalai pakhang tui tha, hei tuang kaniw khou mpeyna kha mi tuang purit tei nai na si. Kaniw khou brainwash loumei ta poison zangloumei ti hei poison ta kaniw ta ngam the na si. Kummei zaeng khou rui sina la nuh mak tuang. Kummei zaeng khou rui mi hei mpeyna kha kari nai ni e. Kumna tau hei aniu khou takeina bammei tuang maru guaymei twna ni popular cult mpeyna nai, kalau kalau khou kasau kalau na ni na gay de ke thu. Tau hei million million followers naina kumna ravkai naina kumna set up swna mpeyna kha organize na takai bammei tuang cult nunc hei na gay e. Kumna city kaniw khou mi hei ni nai e, kumna mi hei ni kumna aniu nam nang ani kumna mi hei penetrate sw tuang the. Tau hei Mormon twmei ni khat the cult guay khou. Mormon hei Joseph Smith na 1831 khou lou tuang e, kumna kaniw tuang guay ne wrong theology of understanding ni, of Trinity nai mei the, ringhbam lam ni problem nai mei the. Kumna lungc guang ta nimei tuang lam khou ni, end time tuang lam khou ni kaniw problem naimei rana the. Kumna khat rui na Jehovah Witness mi hei ni mpeyna tanmei tuang the. Nang kai kakham tuang chau tan pa tuang the. Wo re sa wo dat tiam, wo re sa wo dat tiam. Ambitious swmei nunc the ni hua. Kumna nang tuang number tiilou ni khala, kumna nang kai ta kumna phu ra bak kumna ta rap ni the. Kummei tuang nunc na gay the, kumna nang tau hei Shincheonji cult hei kum ta rock swmei ta the, mi hei ni mpeyna powerful swmei, ambitious swmei. Kumna nang ta ta kumna nimlou khou na ta kumna nang phu khou kumna karai tuang ni twmei tuang ni the. Kumna tau hei Church of Almighty God mi hei ni tau hei ambitious swna kumna mi tuang ta movement hei kumna India khou na aniu North East mei akai na nruangmei nunc pan dai ra bam the. Zan list da guay the nruangmei rana kumna friend accepted swlouna kumna kaniw hei fellowship sw lung gay the. Hei kummei hei mpeyna na lung gay the. Kummei zaeng rui kummei guay khou aniu sixteen na bam khou nai e twmei tei kumna ai kumna katiu lou ni ka tuang the. Thuanc ku the, Pastor ta khang kage naimei crucial swmei tuang lam khou kumna kaganv rey palou nang dinc chuyna dinclou khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna taw tuang session khang thu mei khou rui kumna nganvloumei sw di khou. Meic guayna ta thuanc ku e, taw phou nangniw rui na mi tuang video hei zauc chuyna zaucloumei khang ta, taw tuang session khang swna thu mei khou rui luailou puni the. Tiki next session, session kanei hei next week khou padat puni kumna mei tini follow swna zauclou pu o twmei tang ta zaenghuaymei tuang the. Khrista zaeng khou meic guayna ta thuanc kumei tuang the, suaihiam naimei sw diu tho. Amen. Amen.